Alfred Emanyie asama tukamange nabaire ngo batebya nga oboremi nyarenda gonga nyangoso embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye kachinsage chibugo nandi chikotwegere bya nandoli bakoigo bwansu bachinsaga mbwatime yo morobelyo yo igabo oboremi nobonda kire Jumatato chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne Ndizi TV Ubwansu Gusii. Korwa County cha Kisii na Nyamira Goika Ensenkima Eye ni Emanyie Jumatato na Evelyn Osero na Vincent Onyanja Chinsa ni sato na indo mwanchu mulgeria keroto kwarga ni meye Emanyie Jumatato maiga yo koretre Emanyie Jumatato ensemo aye masemo korwase duken eyemo ya shibling me mucho bosongo ande wana nigo tuiranira sensemo ya studio egato do kumanyanara ya to kwarga nirtie asenchera ere yobwikirano na mangabereka okoreka ona varina sirito kolia lero inyerobono kuno chokoli kwaganyere tumuno Kochia sama Kenya konyara kumanya goseva inazi bilingo itiwere nigo nandi wasukiwe wosio. Nekero serikali ya chilense yobo mobwa igad chigendrete koboria mono okobwatira na asokorwania chisegi chigendrete kwenekiwa ase ense ya Sudan echicheire abantu abanke gusiria amagimabo. Irobono oyo kabero mwe msewe ward ya Kisii Central Kefa Mogaka na baga kunalirwa ko bagati ali begeta mache wedra se company ya waska senchera yobo ngenyerera kore no mwancho mulirira yo mananda manke to kwargania senchera ya bene ile to kumanya una to kwarganirtie a senchera ere yobwekiranu ekero to kunyera buna sensemo ya Facebook na bako gendera gotonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News Nyirabono Jumatato botami me Emanyie Jumatato a senchera yobwekiranu tuchiko sansa muranira unabaliki weto ere bako yasangire kuro chinkongo chonsi imenisiko yorogongo rwa Gusii Mwancho mulgere libono to kwarga ntukumanya senchera ere yobwekiranu ere tariane Evelyn Osero ere tariane nchenkoro kwa Vincent Onyancha mesa ya mangana yo mwancho mulgi toko chaka bono kurwase county ya Kisii obutuko bwokia lero ni gobona abantu batamanyiri babagosaga na enkeyemo koro chinsemo chiribono chia Nyabikondo se ward ya Kisii Central yo gotoka se county ya Kisii amate yo Mogaka Paul Asuma amono mongina Benadette nigo babwato bwo bakegima kubwatikana no gosaga ni uko askeri yage otebekana buna abantu babasaga na obutuko bwokia lero nigo barenge kweroka koba aba Masai korende nigo babegete chianga chibweka ine uniform cy'abanyanyimbo egento bagikere kegima nakogania oburendi gotinyiwa ase chinsemecho nigo gotebekana buna abantu abo nigo baganite shilingi emilioni yemo korwa senkeyo elibono bamanye ko batega umureke ito dipo na asanya naroboti rwa senchera iyoboime enka yo Mogaka Paul Asuma no mungno ye Benadette Asuma nigo bari no bwobo bonene maiga yo gusaga no nabantu batamanyiria senka yabo imeye kenyorokia Nyabikondo egotoka ase ward ya Kisii Central ange no muchi onyamataro tari anankuru ku Benadette Asuma karonara iribotuko nyigwe gento ke kanyaringa kagamuka mumuro okoraki urwarire nga chabano go chagesieri nkoirane rimbo nanko beke elok inabe ke eloki ngoncho kaiga es enyonde kondu maiga loki kogunse after that nkamenya korwa kanyora oyonda atene ne trisari sina igorete nare ko kura go chaisiko oyonde no atene no moro iriago chiwa kamora kanyora already na currency gunse asobotuko gati bogokiera lero abasagani nigo batambuke nyasi babone dirisha yechichuma na gotumike ngasi gosoa asenyomba ako murangu onde semukamu murare ire karaba mwikera bakamatabi karansa leta pesa akamatabi pesa zina leta pesa akarua akabachiri bwibera bwate
bakamenya kumuyure gento kiebengi gepande kiaya sime bakaira laptop bakaira abakagera abwe nigo batitene kirengeke mu kyo gusaba kibesa asibare gusaba emilioni yemo bagoteba nga nigo batumire batagete ko ngako moro gusinya saukane tugateria okangale gechara bagatagwe tutakumaliza kama utaleta hiyo milioni 1 bakairorera nga atumwa omugaka Paul Asuma nigairera nga abasagani abwe nigo barenge kwemanyekania buna abamansoe kurinde ekirarigereretia seke bao nigo babegete uniform buna abanyanyimbo sitirisiria omuntu kiroro yaroro okwande nawe fungu hapa kana yote sinte fungu hapo ndio sisi ni wa Maasai kaona Mungu mmoja hapa na wewe ana jacket kama ya chief au askari chinga kiechio nigaba amate baigwa banyara gosoka ekyo kyabairira ogotama kwabo alafu ngaita mwenzangu nilikuwa naita mwenzangu hapa jirani tena ngaita mwingine pande hilo huyu aliitika kwa moyo mwito akaita hao wengine hapo chini akaweka alamu na hao akaweka alamu na yule mwingine pande akaweka alamu hasa alamu zikaanza kuchaja kwa mji ona ibintu yamwe kuroro nali bagwitoro bakora bako retreat medina kibagendete bagutamagoikia abanyanyimbo boigo nigo baikirana senkeywe eligo chakobo tukibwa bene na kurigenchira yoko babeka byara komenta nayo nigo katiyo mo community policing wenseme Mayani Judith anyara gotebanga ebikora byo busalia nigo byabeire binge asensemeywe asabuli serikali ene nogo esokya na gosonana eligo tinya oborendi chairman ya community policing na responde tiagante bina abantabu ibachagete egekosi ekegosegasi yabo mapema so no barenga around batemete kuraba minyoki mbachete nonye nexus rurari naromba temete korete furugu okoranga nali batirimbugete kurwo gocha pese government yeitenene ekenyureke ekera under town kebwato busali bore igoro bali kuancha batokonye patrol ere igoro gakia abantu tonyoro marembe bukurara koripoteria egetasenika Ndizi TV korwa ase kinyoro Kenya bikondo kegotoka imeye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu chache South egotoka imeye county ya Kisii elietaria Nendipon asanya mbiye mono omurikito dipona sanya soroboti rwa senchira yoboikira n'umunsi umurigirire bono gotigana nayo amatoka makema egajo kurobekana gokorekana asi chinsemo anekinga gishyarenge kya 77 tariki sana 2025 ni gobono imeye county ya Kisii yokurobekana okugwa korekana tena goikira boniga abantu batano noyo moni gobaine kiugusiro gumabwabo kobwatekana no gosaganwa na sokonyara kubwato kiro kimbunde gosama sasina wanyanyimbo no ena baso kurobekana oku nigo abantu emerong gebere na batano babere babete bakube kubyara sokonyara gosege togo sari komorembe na gosari ebinto anene imeye county ya Kisii asiri tukolia lero abwemeronge gebere na batano babere nigo baikiwa bosubeke gambere likonyara gosomerwa amomo chabo nigo nonyana bo egatia meronkebire na batano na babere abo agati abo babekeira momocho yogwata egari gosyo gosaria egari yeserekari ye county ya Kisii nabo igo abande babekeira momocho yogosaria yose amagacho yebenki ya KCB me mucho bosongo ase nonyana bo abakagerwa abo babagokana amamocho abo bosibo munachie bina Caroline Cha gosebo botyo bosyo bo senior principal magistrate Caroline Charo ase nonyana bo abagereri babo baba kugani babe bakubwatukwa ase bond asengencho nigo abange babo bare abarokiwa ase college nabo igo university kolengana no korobekana kukwabeta ko kolekana nigo noroboti rokoro kagati yabo nigo bare aborokiwa bechi skuru university college koruka igana na somo cyobosongo asano nabo muno chebi na bakagote abuna kiro yo muni garanchiro gosoka sokobeke bondi yeshiringi chiribu emerongetato medical attention. I will therefore be disallowing the application to grant the accused persons a free bond and give them what I consider to be reasonable bond. With regard to the 23rd accused person, who to me really appears to be a minor,
but that remains to be confirmed by an age assessment. He is the only person that will be granting a free bond, but he will be granted that with one contact person who will need to avail his or her ID to guarantee that the subject will be availed in court when needed. So with regard to all the other accused persons, 1 to 22 and 24 to 27, they are granted a cash bail of 30,000 shillings plus one contact person each. 30,000 shillings cash bail plus one contact person each. With regard to accused number 1, 6, 12, 19 and 26, whom I'm told were injured, they shall be accorded treatment. The matter will be mentioned the 24th of this month for pre-trial directions. Hearing will be on the 30th of October. The 23rd subject will be remanded at Manga and will be subjected to an age assessment. Mwanchi umurigere ribonekero togotikana nayo nigo abateneri bechikanisa Emanyie County ya Kisii bagendrete kuburiwa kwenekia buna nkwerike barene chikuru chokoina na amaigerio yoburandia unenchemo yokoenekia obokoreri borobo ikiranu gochiase ababwatani gose abegenwa. Aya nigo bayakwana chinga kichokobwe kuregu twago cha sabarandia anase skuru yoborandia iyo manyakatabu na Shepherd's Bible Institute kutoka chinsemo chio gembo nigo chinga kicha barandia bubarokane komo chokorobekana gwakorekana chinga kichia 77 Emanyie County ya Kisii. Omurikeito Josephat Amisi no roboti urwaso bwikirano. Aba bateneri bechikanisa Emanyie County ya Kisii niko baburiwe banyarako bakwerikia anene chikuru chiri chikoena na amaigerio yoburandia rinde banyarako bakonyorobo manyi nabego ne chisemi banyarako bakora chikanisa chabo au kama watu wetu wanaweza kupata mafunzo vijana na watu wazima na mafunzo hasa ya neno la Mungu, kwa sababu hii ndio imetuleta hapa siku ya leo. Tutaebuka yale mengine mengi ambaye yamekuwa matukio hasa kama haya ya Sakahora tunaona saa hii ni kwa sababu yamekosa mafunzo. Tunaita vijana wetu na watu wengi wale wanataka kusoma, wamama na wazee, wakuja wasomee neno la Bwana. Nabo igono ina bagaji ekeromo kuuma nyomba cyabura segete na sengenjo oba bali bagaji pe bare mwetu negisemi cy'ubwagaji. Nabo igono asomo biro Kristo Yesu kuagajwa iga ngiri abantu basomere igorero kuagaja omuliro Yesu Kristo. Bago kwana imeo muchibugembo somo yegabo kobekirwa chigutwa abarandi abanyarako bakora amasomabo ase skuru ya Shepherd's Bible Institute abarandi aboigo niko bagikeirie okorobekana okwanyarako bakorakana Emanyie County ya Kisii asobwangoiga nabigo kubolia bamenye be County ya Kisii banyarako bagwetanga aneno korobekana bunokuo abantu bagiye ko bya sara gusiba botama ndoko nyara kugurana tuteka na kwa na tuteka tutaketaba ni mwanze etauni itegane na bonye sai asisi gusi amangana ya bete ya mandamano nenjera koretwe terenjera ngia ekiagera ogoito umuntu ebe no ogoito umuntu wetere bunduki ogosambe bipanda bya bangina bakoneria chinyimi Emanyie mu ogosambe bipanda bya yosenere otagetawo njore uchumi. Goroyo bwa mategati y'umugabano we County ya Kisii no muchumbo South Mugrango Silvana Sosoro nigo barayabo babulira baraya banyarako bago chamo na kweneke buna banyarako bakore tomorembe erinde amagendera nyarako bagagwikiraniwa ase County ya Kisii. No mujumbe o South Mugrango Silvana Sosoro bachamo bakwane bune yugirimo ekiagera okwemunga ni kwabo kwabaganire abantu bagusi koba kinyomba ibere nasengenjeyo nonye n'amandamano ayakoba okotachabo kwambamo nokomo bakoleta amandamano bunari Gati ya bali banyarako bakobekero chigutwa cy'uburandia ase skuru yo nigo bagokera umuroberi banyarako bagosoma semyekebere nenusu ya nyarako bagegweta. Na nimeshukuru sana kwa sababu ya grant ya kupewa nafasi hii, nikajiunga, nimesoma, nimehitimu leo hii
Hawazijapewa hicho cheti bado, lakini nimehitimu. Ninatoka nje kujitokeza kuambia wamama it's the right time to wake up and know the society is upon us, is only looking at us. Kwa hivyo ninawahimiza wahubiri, watumishi ambao wanakuwa sasa, ni vizuri kuwa katika Bible school. Kama kwa mfano sisi, mimi nimesoma hapa na nimeelewa how to interpret the biblical messages. Kuripoti kataseni Ndizi TV kuri ward ya Bochitendereye kutoka Emanyie constituency ya Bomachoge Chache, Emanyie County ya Kisii, Literana Josephat Amisi. Miamono murikeito Josephat Amisi ase oroboti uruikirano wesrekari gose ase county ya Kisii nigo yarokanire buna abantu abange nigo bagutumeka chinjira chitabwenereti achio kwebekera amache kinigo keireire ensemetererete mirobiri yokubwatuka amache kubwatirana ne company ya amache ya Water and Sanitation Company Wasco ababere bawesokya na guchaka obotuki bwembekegima. Onya byobotindi niko bwakolekana sirito kolia rero gati ya bali y'abanyarago keru na mamochi okwebekera macha century tabwanderete no yokabero mu MC we ward ya Kisii Central Kefa Mogako manyekanite buna mrefu ekera bona bagako be kubyara akere abanyanyimbo batara asense meyo na boni gobona semo ya Wasco kubwatirana amo n'abanyanyimbo batebere buna mbachikomike getambo kirege tindi asonde bwensi webekera macha century tabwanderete nanyare ko kirege tambo kirege tindi kolengana nelichiko Omorikeito Brighton Makori na twariganirete oroboti urwa senchira yoboime. Kubatikana na oroboti ruriwa nyarite rokubatukwa kurwa sekiombekeri getenete amache ya sense ya Kenya igiye kwenda kibuna ense gose serikali ya Kenya nigigosiri chibilioni 15 asensemo yobutumekibwa amache ya sabantu babegeta amache ya senchira embe igobono ya irere ekiombe ky'abanyanyimbo ikimakizana water bodies unit gikubaterana nekiombe kya Gusii Water Sanitation Company kwene kibinango cha kabarobo ya byobutindi ase county ya Kisii. The national government is committed in reducing non-revenue water. Kaokwana negatoseni Ndizi TV anene ekerwacha kyobo ya byoburitko liarero omo managing director kurwase kiombe kya Wasco waito Nyanja. In the past, it is being calculated at a tune of more than 10.5 billion. In Gusii Water, we've also been experiencing the same challenge, going by the impact report that was just released by WASREB in the past 2 weeks. It ranked Wasco among the highest in non-revenue water. The national government has created a unit of water police. And because of that report, they were released to come here in Kisii County. We are starting with CBD to come and look through the areas where we have been losing our water through. Nigo bono ya enekiribuna abanta bange anene ase county ya Kisii. We have realized that most of the people here that we are serving as customers, you are consuming water without being billed. You are doing construction without paying for that water. Besides, you have made a lot of bypasses and illegal connections. Ayana arabwate gochi ase bari bagutumika macha se county ya Kisii. We are appealing to you. Wenye wako na maji yenye haina meters, you must make sure that your water is connected, you have a meter, and you are paying for the services that the company is providing. And that is why we are here today, because we have one of the cases where we have identified, and there are many more of such cases on the ground. Bitambo keruki gose baranyari bakwererwa bari bagutumeka macha yuma minja nerichiko. If you are one of the clients wenye anatumia maji bila kulipa, mwenye ameweka bypass, you need to regularize your connection. Otherwise, if you fail to do that and the team comes on the ground, we have commercial losses. If it is a commercial loss, you'll be fined 100,000. If it is a domestic account, you'll be fined 30,000. Besides that, the period of consumption, if you have been using that water from January up to July, a time like this, we'll do the estimated consumption and you shall be billed that amount. Ayanaro anyarire gakomenta. Besides, you're going to be apprehended,
you'll be taken to court so that you can be able to pay for all the losses that the company has gone through, and also the national government when it has lost the 10.5 billion because of the illegalities that we have on the ground. Appealing to each and every client in Kisii, kutoka Nyamataro, Kiogoro, Mwembe, all the areas. Make sure that you are consuming water legally. Connect your water, have a meter, and ensure that meter is read and billed. Abantu aho nigo banyara bakubekwa byara ane bali bagutumika macha ibaminja nerichiko. Ngoripotere getoseni Candice TV edhariane Brighton Makori. Mbia mwana umurikeito Brighton Makori ase oroboti ururikira negatukana na ini gotoko genda wikase county ya Nyamira awase omubunge o West Mugrango Steve Mogaka agendera takwene kiabuna amagendera beirega kororokana ase ebunge yo aritkoria lero Mogaka nigabaka gutarira chinsemo au iri kurigereria amagendero anene obwagachi wichpara nigo chinga kichu wanabaga goteba na gukwanira igure chibara chiristara rosu wa century wendete ase kriate yabuna anene asoko tabo aseni boisene nigo kereta wono chibare chikotarosi wabia anase county Nyamira ase bunge yo ya West Mugrango gatie chibare chya kwana ngamone bale kurwa chinsemo chimeruka weka chinsemo chiri chya karute yo atabire bune tarosi la century bwanete ano munyakondo etumirimo yitanyekera netibuna ya bwanete goikiranirwa ebare kurwa chinsemo chiri chya kabirigo weka chinsemo chiri chya kyambere agote ne barabo igetarosi tigwe ase muroberi ya bego chya serikali asatabire bune ebesene bante kobe ko robya kunyara cross bali yua century bwenete na buni gaichanira sogo taira kwebara yale kurwa tinsemo chiri chiatinga gweka igena itambe asate birebuna na chikobolia serikali ene kiuna chibali chinkorosi guchire na koera boigo nigate birebuna goikabe gakoenekia abanyakonda babiri bawikirania emireme yabo bune bwenete nechibese chikobwatu kokurwa serikali nene agwikirania amagendro ase county na boigase chiko constituency chiabere chigokora emiremo ekororokana asabananchi weba kuno gwakira abantu baminto ba West Mugrango ngambiye mono banyeteri bageri pero iga igona renge a constituency gotarira kibarabara cheito ichichia korwa twa kora nenchogo chiye chibesa twanyora ye budget iri ya erire egere chinkonye kurigereria ase budget ya nsitumutini uyo tumanye mpara kitogo kora bokongumbwate mburinga chipara pale echi chiro sirikorengana buna chatakire esauli planning ijakole tungia na besachia bege tu asipale ekyo nche isaine iya veteririo mu engineer chomogeni gatebuga tenenera akarosia pale bingese bune para ikuru miruka kwenda karuta bune para ikurwa kibirigo kogenda kiambere teigeti mutagara bune para iruete tinga tetabugeti na itambe chiko kuna pale iliye kogenda so planning ya lengo ne Chinga kichiboigo Mogaka nigo abaga gotera nuko rwego wech basari nigo kwabere gogo konya umuru emerobero yechsemi ase chiskuru au imeye county ya Nyamira anaya niga yakwana maiga yogotarira eskuru ya maigero yobunyagetari ya KMTC ase county yo Chinga kichiboigo Mogaka niga atebere no weta gwebara ejo teta eskuru ejo ya KMTC ocha senkendu ya Nyamira nigo bono ebwenete kurusi gwororo erikonyara korobya masomo ase eskuru ejo yokurwa amaigero Bunyagetari KMTC Nyamira nigatebere bunenkedo Nyamira nechikorosere gwenchira yaye erikonyara kurusia ncherete gati yeskuru yo eyemo twanyaros kurumo umuchakana mpaka omwerio egero umuntu manya ngaga gwetere paleria ngoikari libaga tugutumia chibese cheito inchigo tokonya na lero iganaro na talire college ya Abanyagetari MTC Nyamira wakira abana ba MTC ngambiye mono na gukaribisha abakire abageni na korora gose chibesa chie pasari na batumirete nchia igete na gokire na nchia igete nchia bakonya na rolire bune para ya becha ndegete na rolire bune birasi bakete barabana 500 na 30 boka na rolire una batabwati muchieso nde bagokore sukuru na rolire emechando babwate egekogera ipara kogende mocha ligegweta isukuru kati igekero togosoka kurwa togokoba batu sirire guchinka
na into togwetigana abana igo bakoba disturbed mbagosoma igiyagerire nacha planning ngaki nkoigore para igenda mochari tegwete skuru gati ya na omonchu muligere gotigana na yubona otigato murekere libona abereka okorekana kurwa chingongo chinde isiko yorogongo rwa Gusii egaikero kyabara yabanebe chinse insomo bolibwa igada ekibono kyaba kyokorekana asensemeri ya Addis Ababa igotoka imenyense Ethiopia nigobono kyamurekera muno igoro yoko baro kwa murembe asenseria ya Sudan umurebwense ya Kenya William Samoei Ruto ngati barebekerana asomo igoyo asabateberu namba chikumurekerana kulega chinchira chirira okoreta kwa murembe na gotoria chisegi chigendera tokone kwa senseria ya Sudan ukwana chinga kiara igikare kyo Ruto nigabaga wakangambia muno ase chinsemo au ejo chigendrete kwerwa ase gokonya gukora chiseye chigendrete asense ya Sudan asinonya na baburire chinsemo au echo chigosegeta chinsecho akwene kyabunango tigachire asekeri ateire buna umubaro bw'abantu abagendrete koborwa obomenyo ni gogendrete comment kana kegima ase goikabono oikire chi milioni 2.9 na bali babiri bagusire magima bari wetani chiri wibere. I strongly condemn this senseless violence, the brutal attacks on civilians, including women and children, and the extensive destruction of property and infrastructure that is threatening the nationhood of Sudan and spurring uncertainty across our entire neighborhood. The atrocities in Darfur are alarming. The targeted interracial attacks are particularly concerning as they steadily spiral into a humanitarian catastrophe. Our meeting must address this unfolding situation. Critical is the need for an immediate assessment of the security and humanitarian situation with a view to ensuring that action is taken to protect the civilian population. While the crisis in Sudan continues to escalate, the response remains inadequate. In spite of the various challenges on the ground, it is incumbent upon us and the international community to scale up assistance to the affected populations. The situation, ladies and gentlemen, in Sudan is grave. As the conflict continues unabated, we are witness to its devastating impact on the people, on Sudan, and on the region. To date, the number of displaced individuals have surpassed the 2.9 million. More than 2.2 million people are internally displaced, while over 640,000 have sought refuge in neighboring countries. Na umwaziri buburende boime nere kithure kindiki niko wana mochiro muri bwazimio wane Kenya na gote abuna mbali gochu wancherana ko bali baga nsemo yukomerere serikali elikanya na kogendera no kurobekana aiga sense ya Kenya kithure ni garokura gogo tindi go chiensemo ya azimio na gote abuna mbawa segocha nacho ni yakore to kurobekana gokorera gosalie nibo ya bakenya hago kwana chinga kiecho ni gata na richiko ni gori wanchera okurobekana ko mrembe kuri ndonde bwensi urachi konyorekana ga kurobekana so gosalie nibo yo Kenya ni garach kwimukirwa egetambukiro egetindikiye richiko kerabona yarokana buna awo kurobekana uko abagoko eneki wari tkuria ijuma nigo koirera enibe nyinge y'abakenya gusariwa n'abantu batano nomo ko eneki wa gosiria magimabo. Najaribu kuleta mabadiliko ya kiuchumi ili kuteremusha hizi bei kwa sababu inaumiza wananchi. Hakuna mtu anakataa. Dawa ni sawa, upinzani semeni labda muko na uhuru ya kusema harakisheni mnachelewa, hiyo ni sawa, there's nothing wrong with that. Lakini kuchukua mawe uende ufunge barabara ambayo inasafirisha abiria, mtu anapeleka vitu yake sokoni, unafunga barabara, unawasha moto, unaenda pale unaibia duka ya mtu ambaye hana hatia, anatafutia watoto wake riziki, unatoka hapo unasema tuendeni mjini katikati, unavuruga amani, unachoma magari ya watu ambao wamenunua magari kupitia loan. Hatutakubali tabia kama hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie
hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Nago tigana yibono mwancho murigerere karayo agendrete nigo chinga kiecho igo murai bwe kyama kirikya ODM rera moro dinga atebere buna we kabagendera korobekana no korobekana kungo chikokore kandi tukule Jumatano buna konyora baro birie anaso konyora kwamerio bokorri bwe serikali ya Kenya kwanza nigo rera atebere buna okobo gwebinto ananaso kina komagoli ngati emichando bwaterente ya Kenya na nigo bagochikone kina korobekana bara sokonyara kwameria serikali ya Ruto na boni gabori abantu abagendera wesokya elikobeka Kisii asokonyara kumurusia bisyo murayibwense William Samoe Ruto. Rairo yo bagakolina egari obosombi wa matatu kurwa sense gorkose kurwa sechinse mochenga yae Karen Goika asubuga tagati bw'umucho Nairobi nigo nonya nabate na Goika bagendere kwegerera obosibore bwo mu Kenya asagenderete ko mochie serikali ya Kenya kwanza na tabuna nigo egenderete ko baunereria abakenya. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka, mmechoka, sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano, Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi. Sisi vile si watu ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Na boigo ekirayo agendrete ni gavana ikurwa sorongorwa North Eastern arokane ko muchumure we kyama kya ODM rera morodinga asogotaka gokoleta munchuri ya serikali anasogotaka kumurusia bisi umurai wense William Samoe Ruto. Gokwa na chinga kiecho nigo bagendrete ko mochia Raila na otaona nigo abwate kirenga kyo gokoro gokwana ni ne serikali gose handshake asibate na tibago chia wanchana nenganeyo na kogoserera yago chia weterichi ko ryoko gose ryoko imukeriwe getambukero nde bwensi orachi gokora okorobekana asekirenga kyo gosaria enibo y'Abakenya. Ila Odinga, hatutakubali wewe kupindua serikali. Na kupindua serikali, that is a crime. Hata kufikiria kupindua serikali. Na tutahakikisha kama wewe unataka kupindua serikali, wale watu ambao upindua serikali hao ukamatwa wanapelekwa kwenye prison. So Raila Odinga, you are not above the law. Tutahakikisha sheria imechukua mkondo yako, imekushika, imekupeleka kule ndani, umewajibi. Na boigo hebyombe bya serikali boni go buchikonyara mahigiryo anaso kunyara gukinya chinguru cy'umuriro gwetera centura yekerero eliko ne kibuna kunyara ole kolenda ebintu bitetanana nabo gokolenda mangana rengete obochenu. Ainenchira ya moyo ko ene kiabuna merobere go samonchurire au abeire kago korekana imense ya Kenya nene kubatikana no bonchurire kwerire. Technology has an immense potential to address some of the growing and pressing national, regional and global challenges, including climate change, energy security, food security and human health. Further, we need to tell our story, the story of changing lives through the application of nuclear technology. Furthermore, it is important that the benefits and importance of the nuclear technology be communicated to all, including the policy and decision makers, so that safety on the utilization of nuclear energy is given the priority.
Mwanchu muligiri nyora bono niko gendete kotengera Ndizi TV obwansu bumugusi roche birwete niko bigendete ko munyoka twanchere tonyora mache tokurina toza gosanga mange kero kero nyora bono miberende janyara gutindo kurwa sensemeria shakahona mibere 10 y'abantu 12 yabage gutindo kurwa kero mubaro yikire 350 kurino mwanchu muri tugatara sensemo ya kabere studio tumwarga ni Victor atumanyina ya twarganete kurwa sensemo yechigosori. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Bono mwancho morigelia ngukwarigania ase Emanyie chigosori kwena kwane ngano gendete kwegokia anene ekero Orime Emanyie Jumatato iliteria na Victor Sultano bangi ai Emanyie chigosori to yachakire koro ase getikia Gusii Stadium ase komanyanga aba kinkoyobe timu ya Shabana bona bo banyankonko be ligi ya National Super League Shabana ni go banyato banyankonko bo maiga yoko baikora timu ya Kisumu All Stars chigoli sato chigoli bere asirigere segero nakoiro banyankonko bo goikirania ira yabo yoko ni kingango so abale ase ligi ya KPL una banyankonko be ligi ya National Super League na bamangana lengega kuro ase getikia Gusii Stadium. Nje serie ta mak ngoro kumaka orora ngoro side ya Nyamira Kebirgo twabeire no mogoko obo bwiwa Shabana na ubwatore tagaiga nande twairege kombe. We are wishing unatoka ende Kenya Premier League Shabana FC management ba parege ndo kwenete ndo enda KPL nande to trimbuke go NSL bono ega we are looking up to tiri nande Gusii na reso KPL. Mwanchuru mwegelia miaka 15 na bere isiko ye ligi ya Kenya Premier League ase timu ya Shabana teraba amawakase bale mochaki bwe timu yo mayakaneta buna dogo kan negati yabatiotereria na boigo abagwatani be timu ya Shabana au bago akerete bene ogoswa kwa timu ya Shabana ase ligi ya Kenya Premier League gosangane yamase ya mone mesa ichigosori ya Ndizi TV dogo ni gatebremna egoswa kwa Shabana ase ligi ya KPL ni gati ye birengo biria aligeti goikarania asogo sira abasae sensemo ye chigosori chingaki kocha kiwa wetimu hiyo. My name is Dogo Khan.
We are very, very happy that the team is going back to the league after 17 years. Yeah. No, I like football. I used to play for Kisii Boys High School way back. And when this team was called Olympic Youth before. Then they had reached the age, so they were not youth. Then I started the team. I employed some of the players, sponsored some to the school, like Kina Nyandoro, Kina Michael Court, Kina Motego, and all. That's how we started. We formed the team. What will you comment on the challenges that the team has had because it has gone through many transfers? Yeah, many. Sometimes you feel the players were not getting food, traveling, but anyway, God is great. Everything. At least we are back to our feet. Just to be there, to win the Premier League. Just to win the Premier League. Yeah, that's my dream. I wish all the players, the officials, all the best. And we are always together. And I'm very, very happy the welcome I got here in the stadium. I appreciate very much. Wanchumaligira dogo kan negatia babwatani bengencho sana se timu ya Shabana anene Elieta Shabana ni goli arwete se familia ya dogo soko chakiwa kwa ya somo kweli ya mochimikiana 53 nevere chinga kia timu ya Shabana yale go chakiwa kairera barabuoko ile Elieta korwa se familia ya dogo kan oyolenge onene umubwatani omonene ole konyesira sense moyenibo se myake yo emetangani ase ensemo yende asokurwa sorogongorwa Gusii mancho moligelia wekera bono chitimu korwa ase ligi ya KPL NSL Division 1 na Division 2 nigo chikorwa asorogongorwa Gusii ose orongorwa Gusii ngorwa enakiringa chitimu ose ligi ya KPL korwa ase liena nego ikenke kotwara chire chitimu korwa asorogongorwa Gusii imaiga ya Shabana oso KPL Gusii FC no ere ase timu ya National Super League timu ya Chuni FC nego yabwete Nsemilia ya Division 2 na kwenye liogoswa se Division 1 igati ya babwatani be timu ya Ichuni obaikana ntebo segosori gati ya Shabana na Kisumu All Stars niwa bolia babwatani korwa sorogongorwa Gusii gotsira timu chinke kwana kinga timu chinge korwa sorogongorwa Gusii goswa chire se chi ligi chinene elio tonyare gotingia chigosori ose anene mupira bwenkoyo korwa se orogongorwa Gusii. Haya asa marita gongor Boniface achuka kurwa se wode chuni yari masaba igo twagokire sana buna chifani cha Sabana Gusii ngima na ndabona togo sababu na Sabana ya tirire bona ndende wate timu ende gokina bona group chuni combined FC asende coordinator bona ero togo sabanga toye bwate sinero mamina mambiga nero eso yagaiga se Sabanere yako ya qualify togo cha Division 1 ase umupira twale waka igalia igo twa chitimu chera kwa ndanibere chiri elia tangante kurwa Kisumu ne elia tangante kurwa Western lakini gwetera sawa reba KF mbate yabetenga amabagana arabire chitimu chiko gende yabete namba 2 kuruga na namba 2 kurugalia gobono wikabono iganto bwato kwegenanga etimu ya Chuni combined na yanyara koge gusuka uchiase Division 1 gobono mbora ina kitoko teba ase step yemo ya twachira Div 1 igo tugo sabanga na ituto tema stoko nyara to ende NSL because kurugusinga irte team teyere Division 1 Gusii ngima o chunere ndangana ya soire na Sabana muna yalenga NSL ya tiruchi premier igo bono etimu to bwatekere twa sukiri Sabana busyo bone maya eni chuni igongo sabanga to yibwatesie na mono abaraye baito buna twa wasi twa batesiriza Sabana sekire bono to batesi chuni nero enyale ko bagegosuka mambira mambiende nchumoli ya litkuri ara kurasa semo ye chigosori ose Emanyie chigosori na bwate na mange na raina kwaligenetie kwena kwane ngano gende kwego kia simiro milio yonsi ya Ndizi TV ile nguru kwa Victor Sultano Bangi unabotambe ipo siku tuzidishe ni ya Jalali Alali tukutane Jumatatu ijayo inshallah.
mana sultani obangi korwa sense mende ye studio sot manyia ama yake gima korwa sense mo ye chikosori anene buna omogokora se aba agose chifantia Shabana asoko nyara ko enda wono kogoseria sense meli ya Kenya Premier League yenyewe no mogoko sana mwanchi muri bano wekeraga iga haya na twakwarganire timu Emanyie Jumatato asenchera ere yobwikirano abo kubono tunyiri muri gari buna abantu bale babago sagana supermarket ya mochinse mochia suneka egota bona babego wagete abo bono egota bekana buna nabantu babwate bintu ibirwaniro igo baso supermarket kumanyekanete aserieta libono liri na nero supermarket emanyekanete buna mora supermarket ego toka ime yasuneke margoba ya bono nikagira ndo bata no nichibunduki igo wabwato kirama sasense meyo asoro boto konyara se margoba ya bono buna ababegwa n'abasali n'abasagani igo basagani supermarket emanyekanete buna dola iyo bono semora iyo gotoka sense melia ya suneka kurendo mwancho mulgereri robot urundoge ntogendere kurubwatia asenchira yo wikiranu erio tokumanye nara yaya agokorekana ase ensemeyo wikiragaiga no to wakiro musmarwa Emanyie Jumatato ekara to kunyiro bina semero brionsi na bakondera gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News asumutanda Twitter boigona bogo tweetwetra @Ndizi TV News erio togendera gusanga na boigo kwemanyia amangeretriane Evelyn Osero etrane nchenkoro kwa Vincent Onyancha twabwatirana kweneke yachibicanerio gichiago ikeire niga koro kwa Petronira Mukeira twaro burigere burobya na boigo botko borobotoereru